Bamamedi ka le dumedisa lebitsong le letle e leng la Morena Jesu Kriste wa Nazareta. Mohalaledi ngwaneso mo leng teng le re lentswe la Modimo se ka tshoha hobane ke na le wena. Se ka tshoha hobane ke na le wena. Dikgohlong bahalaledi ha re dule re a feta. Dikgohlong ya baka ha re dule re a feta. Bahalaledi ntle le tshenyo ya nako ha re ye lentsweng la Modimo. Bahalaledi ha re ho Exodus chapter 14 verse 13. Moses answered to the people, "Do not be afraid, stand firm, and you'll see the deliverance the Lord will bring you today. The Egyptians that you see today, you will never see them again." Mahalaledi nakong ena re phela mo yona. Stand firm, do not be afraid. Hobane wa rona Modimo o ya phela. Modimo wa rona o ya phela, ha o sa kgathaletse no maemo o phelang ka rona o a jwang. O sa kgathaletse go nna ntho tse kopane le tsona bophelong ba o jwang. O toke wa tseba ba gapeta ba kopane le bona o tsela ba ke ba feng. Empa Modimo o tla o ntsha ka go bona. Modimo o tla o ntsha ka ba gapeta. Jwale ba haledi bothata ba mo bana ba Modimo kopana le bona. Re dula ka ba gapeta ba Modimo a re ntshitse ka go bona. Ha re tloe ka ba gapeta ba haledi ka tla le tsena nthongwe. Ho ba re ka gapeta ha o monate. Empa tsa tsena ka shano to tshepisa ke mo ka Modimo go tlotsa ka ba gapeta. A gapeta ha re dule re ya tswa. Hobane a gapeta ke ka ditshileng. Empa ka mo le monate mo jo ma ya dinotsi. Ke ka Israel ba haledi ha re ba le ka Israel. Hobane jwale ba tsena ka jore bana ba Modimo la hliletsela. Re khutlela dinthong tsa Modimo a ba re khutlelo tsona. Modimo o re ntshitse dinthong ma rona ka khutlela. Ba haledi Modimo go ntshitsa gapeta. Now ke na go re Israel, because you don't know the deliverance that the Lord will bring you for today. The Egyptians that you see today, you will never see them today. How khathaletse gona ke mo gapeta fe kopana le bophelo ba hao. Empa tsa tsena ka jone ke wa hlotsong mona. Modimo o tla o bonela. Nakonyana re phelang ho yona. Modimo o tla o bonela. O sa khathaletse gona kopana le bothata bo fe bophelo ba hao. Empa tsa tsena ka jone Modimo o tla o bonela. Mo gapeta yo o tla baneng le yena tsa tsena ka jone. Modimo o tla o bonela. O sa khathaletse gona mo gapeta go fega. E ka ba go tloka sekolo ngwaneso. O ka ba go hloka mosebetsi. Empa tsa tsena ka jone Modimo o tla o bonela. Tsa tsena ka jone Modimo o tla o bonela. Modimo he will crush Satan under your feet. Mohalaledi ha re dumela fela ho Morena Jesu. E bana le tumelo e feletseng ho Modimo. E bana le tshepo ho Modimo. Ho bana Morena Jesu o bua mantswana. O re e bana le tumelo ho Modimo. E ka ha le kopa ka thapelo. Mme le dumela. Le ka etsetsa mme a le dumela. Mohalaledi o ke ba o etsa ntle le go dumele. O tshwanetse ho dumela mohalaledi. Na maemo a dumela a sa dumele. Mme ke a bona ngwaneso ke a bona mantswe ka ha o robale. Empa tsa tsena ka jone ke tsa tsena ka sheno. O tla thola boroko tse go le ka ngwana. Empa bana Morena Jesu o teng bophelong ba hao. Tsa tsena ka jone ka maela Morena Jesu jole ka Morena le mopholosi wa ke sa bophelo ba hao. Ho go tletse o bona le bopholo bo sa feleng. Amahela Morena Jesu mohalaledi. Ba egapeta bo ba bona tsa tsena ka sheno. O ke wa hlotse ba bona. Se ka tshuwa ngwaneso fadimeha. Se ka ba tshuwa bo bela bo le bo. Hobane Modimo ya phela o na le wena. Hobane Modimo o na le wena. E bana le tshepo e felletseng ho Morena Jesu. E bana le tshepo ngwaneso. O sa khathaletse gona ke ntho di fokopana le bophelo ba hao. Tse ding tsa dintho Modimo a di tlosa bophelong ba hao. Ho a tobane le wena. Ho na le dintho tse le Modimo a di tlosa bophelong ba hao. E ka ba tswale ka ba ke eng. Empa Modimo wa di tlosa dintho bophelong ba hao. Ho tla tseba ho dula yena. Nka monyetla bona ngwaneso go tobane le Morena Jesu. Nka monyetla bona ngwaneso go dula Morena Jesu. Hobane jwale Morena Jesu wa dula ka go motho. Ha bana o kgona ho yena. Be blessed.